Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырупа паллашар. Ӑна вырӑсла ҫырнӑ. Сегодня для всех нас особенный день. День, когда на свет появился самый светлый, с доброй душой человек – мама, бабушка, сестра, тетя Галина Ивановна Петрова. Родилась и росла она в деревне Банново Чебоксарского района. Встретив Георгия Марковича в 1974 году, образовалась семья Петровых. В этой семье появились три сына – Владимир, Андрей, Александр – Милая мама, мы тебя очень любим и благодарны за подаренную нам жизнь и за каждое мгновение твоей бескорыстной материнской любви. Желаем, чтобы твои заботливые руки никогда не знали усталости, а твои лучистые родные глаза никогда не видели слез. Долгое время Галина Ивановна трудилась в Альгешевской фабрике художественной вышивки Пагатеря вышивальщицей. Затем до пенсии работала в ЗАО «Лифт-ремонт» лифтером-оператором. Сейчас она на заслуженном отдыхе и проживает с мужем в деревне Харабыр Вурнарского района. И сегодня в кругу родных и близких от всей души поздравляем Галину Ивановну с юбилеем. Желаем здоровья и долгих лет. Пусть в доме царит мир и любовь. Желаем, чтобы здоровье никогда не подводило. Не гас в глазах задорный огонек, родные и близкие, чтобы всегда были рядом. Пусть каждый новый день наполняет душу радостью, энергией, вдохновением. С любовью и большим уважением муж, дети, родственники. Тулӑта ҫутӑла ҫӑлтӑр сӳннӗҫем тарӑн ыйхӑран вӑрана тетен. Пӗрешкел эпир шӑпасем расна Турӑ мӗн ҫырни килӗ сан умна. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах пурнӑҫра йӳҫҫи пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Шӑп тӑват кӗтес ирӗклӗ тӗнчен эсӗ ан аташ тӗрӗс ҫул-йӗртен ваттисен пилне шавасра тытсан йӑнӑш утӑма тума пар нихҫан. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах пурнӑҫра йӳҫҫи пылакки пайтах. Ан вӗҫерт телей кайӑкне алран пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Пурӑнас кун-ҫул килме ик хутчен ырӑ ят кӑна юлтӑр пирӗнтен. Нумай пӗтет, сахалли ҫитет, мӗн пуррипелле ҫырлахма тивет. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах пурнӑҫра йӳҫҫи пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ҫӗр ҫинче эпир хӑнара анчах пурнӑҫра йӳҫҫи пылакки пайтах. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Ан вӗҫер телей кайӑкне алран пӗр вӗҫсе кайсан таврӑнмӗ кайран. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.